أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين. اللهم يا فتاح، اللهم يا عليم، اللهم يا خبير، اللهم يا مبدئ، اللهم يا معيد. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وافتح علينا حكمتك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita dapat kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati dan merahmati majlis kita dan menganugerahkan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pertemuan kita yang lepas membincangkan ayat 80 dan 81 daripada surah An-Nahl. Maka pagi ini insya-Allah kita akan sambung ayat 82 dan kita akan baca sampai ayat 85 ya. Jadi ada 3 ayat yang akan kita bincangkan pada hari ini insya-Allah 3 ayat ke 4 ayat 1, 2, 3 ya, 4 ada 4 ayat insya-Allah kita akan bincangkan pada hari ini Baik, tuan-puan kasih sekalian, mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ini dan sila tuan-puan baca selepas saya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينُ يَعْرِفُونَ نِعْمَةَ اللَّهِ ثُمَّ يُنْكِرُونَهَا وَأَكْثَرُهُمُ الْكَافِرُونَ وَيَوْمَ نَبْعَثُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا ثُمَّ لَا يُؤْذَنُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ ظَلَمُوا الْعَذَابَ فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ صدق الله العظيم. Terjemahan ayat. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Maka jika mereka berpaling, maka ketahuilah kewajiban yang dibebankan ke atasmu wahai Muhammad hanyalah menyampaikan amanat Allah dengan terang. Mereka mengetahui nikmat Allah, kemudian mereka mengingkarinya. Dan kebanyakan mereka adalah orang yang ingkar kepada Allah. Dan ingatlah pada hari ketika kami bangkitkan seorang saksi, yaitu Rasul dari setiap umat. Kemudian tidak diizinkan kepada orang kafir untuk membela diri dan tidak pula
dibolehkan memohon ampunan. Dan apabila orang zalim telah menyaksikan azab, maka mereka tidak mendapat keringanan dan tidak pula diberi penangguhan. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian. Pada pertemuan lepas kita menjelaskan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala tidak berhenti daripada menganugerahkan nikmat kepada kita. Setiap hari kita menggunakan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, menggunakan kurniaan-kurniaan Allah Subhanahu wa taala, tidak berhenti dari pagi sampai ke malam, dari bangun sampai ke tidur. Nikmat Allah Subhanahu wa taala begitu banyak. Maka Allah suka untuk mengingatkan kita kepada nikmat-nikmatnya itu. Diingatkan kita sebelum ini pada nikmat rumah yang Allah beri pada kita. Diingatkan kita kepada nikmat kemah-kemah ataupun perkara-perkara yang boleh kita gunakan untuk perlindungan kita. Dia ingatkan juga kita kepada mengenai nikmat perkakas rumah, ya, barang-barang rumah, yang tuan-puan gunakan di dapur ataupun di bilik, itu pun Allah ingatkan dalam Al-Quran. Itu adalah nikmat juga. Jadi dalam rumah tuan-puan ada almari, itu adalah kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Di rumah tuan-puan ada sudu, sendok, kan? Itu adalah nikmat kurniaan Allah. Dan juga diingatkan kita pada nikmat pakaian, perhiasan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita melalui haiwan-haiwan, binatang-binatang ternak yang ada, dijadikan bahan produksi bagi pakaian tersebut, bagi barang-barang yang kita gunakan. Itu adalah nikmat Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa itu. Ya. Jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, orang-orang beriman apabila melihat nikmat-nikmat ini akan memperbanyak syukurnya kepada Allah Subhanahu wa taala, akan memperbanyak rasa berutang kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia ingin membalas dan membayar hutang tersebut. Dengan apa dia? Allah tidak inginkan dengan kita bayar balik dengan uang ataupun dengan barang-barang. Allah tidak inginkan. Tapi Allah inginkan adalah kepatuhan dan ketundukan kita dalam melaksanakan perintahnya dan keinginan kita untuk menjauhkan larangannya. Allah inginkan. Dan itu kata Allah Subhanahu wa taala bukan untuk siapa? Untuk kita juga, untuk manusia itu juga. Yang mana kalau kamu bersyukur menggunakan nikmat itu untuk ketaatan, aku akan tambah, kata Allah Subhanahu wa taala. Wala in syakartum la azidannakum. Ini janji Allah Subhanahu wa taala. Jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, nikmat perlu menjadikan kita bertambah bersyukur dan juga bertambah apa dia? Bertambah Islam, bertambah makin merasa bahwasanya Allah lah yang boleh membantu kita. Maka urusan kita banyak kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Urusan kita banyak kita gantungkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi SAW, tuan-tuan kasih sekalian, ada satu doanya. Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghits aslih li sya'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata 'ainin. Yaitu wahai yang maha hidup, yang menghidupkan, yang menyediakan kehidupan bagi makhluknya, ya. Bi rahmatika astaghits, dengan rahmatmu lah aku memohon bantuan dan pertolongan kepadamu. Aslih li sya'ni kullahu, perbaiki diri aku ya Allah, ya. Aslih li sya'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata'in, jangan engkau jadikan aku bergantung pada diri aku, ya. Satu yang akan menjadi satu perkara yang akan menipu kita adalah apabila kita bergantung pada diri kita sendiri, ya. Wala takilni ila nafsi tarfata'in, bahkan kalau boleh jangan sampai satu detik pun. Di sini tarfata'in diungkapkan, tuan, iaitu dengan sekelip mata pun jangan bagi aku bergantung pada diriku. So kepada siapa kita bergantung? Bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini nama dia, tuan-puan, tawakal yang penuh dengan Allah Subhanahu wa taala, bahawa kita yakin Allah lah yang boleh merealisasikan setiap keinginan, setiap perkara yang kita harapkan, tuan.
Jadi ini namanya tawakal. Kita selalu bergantung dengan Allah Subhanahu. Maka Nabi tuan-puan beramal dengan doanya. Ya. Beramal dengan doa ini sehingga dia hanya bergantung harap dengan Allah Subhanahu wa taala. Wala takilni ila nafsi tarfata'in. Menyebabkan dia selalu berserah diri kepada Allah. Inilah yang diinginkan oleh Allah pada ayat yang ke-81, la'allakum tuslimun. Mudah-mudahan kamu berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan perintahnya, dengan menggantungkan harapanmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara fillah ini kasih sekalian. Maka pada ayat yang kita baca tadi, Allah Subhanahu wa taala dari segi tafsirnya menjelaskan perangai manusia. Ya, perangai manusia bagaimana? Yaitu tidak menyedari nikmat tersebut ataupun mengingkari nikmat tersebut. Ayat 81 menjelaskan keingkaran manusia menyedari kewujudan nikmat Allah padanya. Mereka tawallau, mereka berpaling. Ya. Mereka enggan untuk mengakui nikmat tersebut. Dan selanjutnya adalah mengikuti kebenaran yang disampaikan kepada orang yang mengingatkannya kepada nikmat tersebut. Dalam hal ini yang mengingatkan orang-orang kafir Quraisy pada waktu itu adalah Nabi Muhammad SAW. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan Nabi Muhammad SAW, fa in tawallau. Maka jika mereka berpaling, mereka enggan untuk mengakui nikmat-nikmat tersebut, mengakui kurniaan-kurniaan Allah Subhanahu wa taala kepada mereka itu. Fa innama 'alaikal balagul mubin. Tugas dan tanggungjawab engkau wahai Muhammad hanya menyampaikan saja. Sampaikan dengan jelas dan terang, maka insya-Allah engkau tidak akan dihukum lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tak akan soal kamu lagi dah. Tanggungjawab kamu sudah kamu lakukan. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi oleh itu tugas Rasul tuan-tuan iaitu menyampaikan saja. Menyampaikan wahyu, menyampaikan kebenaran dengan jelas dan terang. Ini tugas Rasul. Baik, tuan-puan dikasihi sekalian, itu dari segi tafsir, dari segi tadabbur tuan-puan. Dalam hidup kita ini, kita perlu tahu tuan-puan skop kerja kita. Sebagaimana dalam bekerja kita, perlu ada skop kerja kita. Dan company yang bagus, syarikat yang bagus, apabila pekerjakan seseorang, dia akan memberikan skop kerjanya. Dia akan memberikan tugas-tugas yang perlu dia lakukan. Bahkan kita tahu bahawa pada sistem manajemen syarikat terkini adalah ada KPI. Ya, standard yang perlu dicapai. Ada tu. So, saudara fillah ini kasih sekalian, Allah Subhanahu wa taala dalam hidup kita ini seperti itu juga. Dia memberikan kepada kita tugas-tugas. Tugas kita di antaranya amar ma'ruf nahi mungkar. Itu mengajak orang kepada kebaikan dan mencegah orang daripada kemungkaran. Tuan-tuan puan-puan dikasih sekalian, ini adalah tugas. Dan KPI yang Allah letakkan adalah apabila engkau sampaikan kepada seramai-ramainya. Sebanyak-banyaknya. Tugas engkau hanya menyampaikan saja. Bagaimana orang nanti menerimanya, mereka beriman atau tidak beriman, mereka percaya atau tidak percaya, itu bukan tugas engkau. Tugas engkau hanya menyampaikan dengan jelas. Maka KPI dia tuan-puan, sampaikan dengan jelas. Jelas apa yang kau sampaikan tu. Itu yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Penerimaan, dan engkau kena sabar dalam menghadapi penerimaan orang yang pelbagai. Ada yang bersetuju, ada yang mengingkarinya. Engkau kena sabar itu. Ya. Jadi tuan-puan dikasihi sekalian, kita perlu tahu batasan-batasan yang perlu kita capai dan juga batasan minimum yang perlu kita hindari. Jangan langsung kita tidak melakukannya, tidak berbuat langsung, senyap saja. Ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, skop kerja kita di dalam Islam diletakkan dalam satu hukum syariah, nama dia. Hukum hakam yang Allah Subhanahu wa taala dah tetapkan kepada kita.
Dan hendaklah kita berada dalam lingkaran hukum hakam tadi itu. Ya. Dan bukankah Rasulullah SAW juga pernah bersabda bahwasanya Islam itu umpama satu jalan yang besar, jalan raya, ya kan? Jalan yang besar, yang mana di kiri kanan dia itu adalah jurang, ya, adalah lembah kiri kanan dia, dan setiap kiri kanan tersebut akan ada pagar-pagar, dan pagar itu ditutup, ya, ditutup dengan semacam kalau kita ada langsir, macam satu yang menutup, ya. Maka di awal perjalanan tadi, di depan jalan tersebut akan ada orang panggil, masuk sini, lalu jalan ni, lalu jalan yang lurus ini, jalan yang bagus ini, akan ada panggilan. Dan di ujung jalan nanti akan ada orang yang akan mengingatkan bahwasanya ketika kita ingin terbabas ke tepi jalan tersebut atau masuk dalam jurang tersebut, akan ada yang, jangan, itu jalan salah. Hati-hati. Jangan buka atau jangan main di tepi jalan tersebut. Nanti kamu jatuh. Itu kata Rasulullah SAW. Jadi Islam itu digambarkan seperti jalan yang lurus. Highway lah bagi kita sekarang. Jalan tol, kan? Highway yang lurus, tuan-tuan sekalian. Maka akan ada orang yang mengingatkan nanti. So, tuan-tuan, jalan yang lurus itulah syariat Islam. Syariat Islam. Di kiri kanan dia itu ada batas, divider. Itulah hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Jurang itu adalah maksiat. Kebinasaan yang akan menanti orang-orang yang melanggar larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Ini ada batasan-batasannya. Kiri kanan itu ada batasannya. Ke kiri terlalu negatif, kan? Ke kanan melampau pula. So Islam itu adalah pertengahan. Ummatan wasatan, itu pertengahan. Yang di depan tadi itu yang memanggil, masuklah kamu ke jalan ini, masuklah kamu ke jalan ini. Siapa itu? Itu adalah para rasul, para nabi, dan juga sekarang ini adalah para ulama, ustaz-ustaz yang mengajak kita kepada Islam, mengajak kita kepada mengamalkan Islam. Itu adalah yang menyeru di depan tersebut. Dan tuan-tuan dikasihi sekalian, tadi kita kata di ujung jalan, di depan sana itu pun ada yang mengingatkan kita. Kalau kita tersilap, kalau kita mengambil langkah yang tak betul, diingatkan itu tak betul, itu salah. Kata Rasulullah SAW yang mengingatkan kita apabila tersilap langkah itu adalah ad-dhamir, sesuatu hati nurani kita. Mana setiap kita ada hati nurani yang tuan-puan yang tak boleh menerima apabila kita melakukan dosa, melakukan maksiat. Apa tu hati kita? Hati kita sendiri akan terkata, don't do that. Jangan buat tu. Itu tak baik, itu tak bagus. Ada dalam hati kita. Ad-dhamir nama dalam bahasa Arab. Dhamir, tuan-puan dan kasih sekalian, sesuatu yang tersembunyi, tapi dia wujud. Dalam bahasa Arab kita ada nama dhamir mustatir, kan? Itu kata ganti yang tersembunyi, menggantikan. So tuan-puan dikasihi sekalian, dhamir ini yang dalam ini tuan-puan mengingatkan kita. Tapi hati-hati tuan-puan, dhamir ini makin lama tuan-puan dibiarkan, maka dia akan tertutup. Suaranya makin slow. Nanti sampai satu peringkat tuan-puan, suara tak terdengar lagi dah. Sebabkan apa? Kita mengikuti hawa nafsu, kita mengikuti bisikan syaitan. Maka bisikan hati nurani kita itu sendiri hilang. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi, kenali batasan-batasan ini. Dan Rasulullah SAW, karena sayangnya kepada umatnya, karena sayangnya kepada kaumnya tuan-puan, maka Rasulullah SAW apabila mendapatkan respon negatif daripada kaumnya, dia bersedih. Dia merasa terkilan. Maka Allah Subhanahu wa taala dalam banyak ayat mengingatkan Rasulullah SAW. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Dalam surah apa tu? Dalam surah Yasin, kan? Jangan kata-kata mereka itu menyebabkan engkau bersedih, wahai Muhammad.
Kami tahu apa yang mereka sembunyikan, apa yang mereka nyatakan. Apa yang sebenarnya dalam hati mereka itu kami tahu, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat yang kita baca ini, fa in tawallau fa innama 'alaikal balagul mubin, ini juga nama dia ayat tasliyah. Ayat yang menenangkan Rasulullah SAW terhadap respon kaumnya yang ingkar. Ingkar apa dia? Ingkar kepada nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ya, ingkar terhadap kebaikan yang Allah berikan. Termasuk apa dia? Ingkar terhadap nikmat sebagaimana disebutkan dalam kitab, tuan-tuan dan dalam kitab Tafsir Al-Kabir karangan Imam Fakhruddin Ar-Razi, bahwasanya nikmat yang diingkari oleh orang kafir Quraisy adalah itu nikmat yang disebutkan pada ayat-ayat sebelumnya, dan juga dah nikmat pengutusan Nabi Muhammad SAW diingkari oleh mereka. Nabi Muhammad SAW merupakan satu nikmat besar, dan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Quran, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya. Dan kami mengutus engkau sebagai rahmat bagi sekalian alam. So, tuan-puan dikasih sekalian, dia satu nikmat yang besar, tapi orang kafir Quraisy tidak menyadarinya, tidak menghargai nikmat tersebut. So, saudara fillah, Rasulullah sedih. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada batasannya, Muhammad, tugas awak menyampaikan saja. Sedangkan memberi hidayah itu adalah tanggungjawabku, kata Allah. So, saudara fillah, kita kadang-kadang seperti itu dalam hidup kita. Karena sayang kita lah kepada anak-anak, maka kita cuba sedaya upaya membantu dia, menolong dia, tapi kadang-kadang anak tak menghargai pertolongan kita itu. Kita nasihati juga kadang-kadang tumpang kepada ahli keluarga kita, adik-beradik kita. Kita ajak dia, kita tunjukkan yang betul. Kita ingatkan dia yang salah, tapi responnya macam mana? Respon negatif, tuan-puan. Mereka seolah-olah tidak menghargai usaha kita tu, teguran kita tu, nasihat kita itu. Dan kita rasa terkilat, kan? Kita rasa sedih. Ya Allah, kenapalah adik-beradik sendiri yang tak nak ikut. Orang lain boleh dengar cakap, tapi adik-beradik tak dengar cakap. Dan ini kita dapatkan dalam hidup kita, tuan-puan. Ini realiti. Maka tuan-puan balik pada ayat ni, fa in tawallau fa innama 'alaikal balagul mubin. Jika mereka berpaling, maka tugas engkau hanya menyampaikan saja dengan jelas, dengan nyata. Sekali lagi saya ingatkan, tuan-puan, tugas kita menyampaikan dengan jelas, dengan betul, dengan baik. Jadi, saudara fillah yang dikasihi sekalian, fahami batasan ini. Selanjutnya, tuan-puan, pada ayat 83 Allah Subhanahu wa taala dari segi tafsiran menjelaskan bahwasanya orang-orang kafir Quraisy mengetahui nikmat Allah, tetapi mengingkari kewujudan nikmat tersebut. Dia tahu tapi dia mengingkarnya. Ini yang nama dia kafir. Nikmat apakah itu? Itulah dua nikmat yang kita sebut tadi. Itu nikmat yang disebutkan oleh Allah daripada ayat-ayat yang surah An-Nahl sampai sekarang ini. Nikmat-nikmat Allah yang banyak yang kita himpun dalam bentuk dua nikmat. Dua nikmat itu apa namanya? Nikmat hissi dan nikmat maknawi. Nikmat hissi adalah nikmat yang nampak, yang jelas kita rasa dengan salah satu deria kita atau panca indera kita. Dan juga ada namanya nikmat maknawi, nikmat yang tak nampak dan dia wujud dan dapat kita rasakan dengan hati kita, dapat kita rasakan dengan ketenangan dan ketenteraman yang kita miliki. Dan termasuk dalam nikmat maknawi ini adalah nikmat hidayah, nikmat petunjuk, nikmat orang bagi nasihat. So, tuan-puan dikasih sekalian, apabila ada orang bagi nasihat tuan-puan bersyukur. Sebab ada orang nasihatkan kita. Tanda orang tu sayang sebenarnya. Namun manusia ini, tuan-puan, suka terbalik, kan? Apabila ada orang nasihat, kita justru merasa bahawasanya orang tu benci kita. Nak menunjukkan salah kita saja. Tidak, kadang-kadang orang menegur kita sebab dia sayang. Terutama ibu bapa lah, orang-orang yang dekat dengan kita.
Sahabat-sahabat kita tegur kita, ingat kita untuk apa? Untuk kita jangan terus melakukan kesilapan. Jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka ingatlah nikmat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan sebelum ini. Dan di antara nikmat yang perlu kita syukuri adalah nikmat kita ada seorang nabi dan rasul yang caring, yang ambil berat dengan kita, iaitu Nabi Muhammad SAW. Orang kafir Quraisy inilah yang mereka ingkari. Inilah yang mereka tolak, tuan-tuan. Mereka enggan untuk mengakuinya. Mengakui Nabi Muhammad SAW. Dan saudara fillah yang kasih sekalian, apa kata Allah? Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Mereka mengetahui itu, tahu tu, ya'rifuna ni'matallah. Mereka tahu nikmat Allah tu. Ya. Thumma yunkiruna, kemudian mereka mengingkarinya. Maknanya pengingkaran selepas mereka dapat ilmu. Pengingkaran selepas dijelaskan kepadanya hujah-hujah. Ini adalah satu pengingkaran yang sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang namanya sombong, ya kan? Menolak kebenaran setelah jelas dengan terang ada ditunjukkan kepada kita. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dan Allah menjelaskan bahawa majoriti manusia seperti ini. Wa aktsaruhum humul kafir, wa aktsaruhumul kafirun. Kebanyakan mereka kafir. Manusia seperti ini banyak. Ya, tidak mengakui. Dia tahu tu nikmat tapi tidak mengakuinya. Ya, hati-hati. Dan kita orang beriman, ini perlu kita hindari. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dari segi tadabbur ayat yang ke-83 tersebut mengingatkan kita bahawa ada dua jenis ilmu, tuan-tuan. Ya. Pertama adalah ilmu yang bermanfaat. Dan yang kedua adalah ilmu yang tidak bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat adalah inilah yang ilmu yang empowering, ya kan? Ilmu yang menguatkan kita. Ilmu yang mendorong kita, membantu kita untuk menjadi lebih baik dalam kehidupan kita. Membantu kita untuk berubah. Ya, transform diri kita. Adanya peningkatan kualiti kita. Ilmu yang bermanfaat. Dan bagi seorang mukmin, tuan-tuan, ilmu yang bermanfaat itu ciri khasnya adalah ya, ilmu yang meningkatkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Meningkatkan amal soleh kita, produktiviti kita. Jadi ilmu ini yang kita minta. Dalam doa kita ada menyebutkan wa ilman nafi'an, ilmu yang bermanfaat. Dan kita berlindung pada Allah Subhanahu wa taala daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Wa min ilmin la yanfa', daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Wa min qalbin la yakhsha', daripada hati yang tak khusyuk. Wa min da'watin la yustajabu laha, daripada doa yang tidak dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya berpunca daripada apa, tuan-tuan? Daripada ilmu ini. Ilmu yang tidak bermanfaat, maknanya ilmu yang tak merubah kita. Ilmu yang tidak memperbaiki kita. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, di antara tanda ilmu yang tidak bermanfaat adalah apabila kita tak nampak nikmat Allah. Dan kita tak mengakuinya. Mungkin kita nampak, tuan-tuan, kita tahu itu, tapi kita tak mengakuinya, mengingkarinya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita perlu ilmu yang akan membantu kita lebih baik dalam hidup kita. Makanya kita tak perlu, tuan-tuan, ilmu yang banyak. Kita dalam doa kita minta ilmu yang bermanfaat ini. Ilmu yang bermanfaat ini sikit, tuan-tuan, tetapi Masya Allah. Dan inilah yang ada pada orang-orang zaman dahulu, tuan-tuan. Nenek-nenek kita, ya, mak-mak kita, ya kan?
Kalau kita lihat tuan-puan, mereka tak belajar tinggi-tinggi pun. Mereka tak sampai universiti pun. Mereka kadang-kadang hanya pandai tulis baca. Sekolah rendah pun tak habis kadang-kadang. Bahkan ada di antara nenek-nenek kita mungkin tak sampai sekolah langsung. Tapi dia belajar daripada ibu bapanya kehidupan. Ilmu yang sikit. Tetapi ilmu tersebut dimanfaatkannya dengan baik-baik. Maka apabila dia belajar tentang solat, dia memang jaga solat dia. Apabila dia belajar tentang membaca Quran, memang dia baca Quran. Apabila dia belajar tentang zikir, sampai zikir tak banyak. Ya, mungkin dia hanya tahu subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Dia dapat tuan-puan, dia pegang dan dia amalkan. Jadi ilmu yang diamalkan ini, ilmu inilah yang kita minta. Dan ketahuilah tuan-puan, ada ilmu yang namanya tuan-puan ilmu laduni nama dia. Ya, ilmu laduni, ilmu yang Allah bagi selepas itu. Bagaimana nak mendapatkan ilmu laduni ini? Inilah beramal dengan ilmu yang kita ada dahulu. Beramal dengan sedikit, maka Allah akan tambahkan. Tadi yang kita usahakan ini, yang kita cuba cari namanya ilmu kasbi nama dia. Jadi ada ilmu kasbi, ada ilmu laduni. Ilmu kasbi adalah ilmu yang kita usahakan. Dengan cara apa? Membaca. Ya. Jadi ilmu laduni ini tuan-puan kena mulai dengan kita berusaha dahulu. Dengan membaca. Seperti firman Allah, Iqra', Iqra', baca. Iqra' adalah kunci kepada ilmu. Belajar. Bertanya. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Tanya orang yang lebih alim. Kalau kamu tak tahu, itu adalah sumber ilmu. Bertanya, membaca, ini adalah ilmu kasbi. Kalau kita dapatkan pengetahuan daripada itu, maka dia adalah ilmu kasbi. Dan tuan-puan, apabila ilmu kasbi tersebut tuan-puan amalkan, inilah akan membuahkan nama dia ilmu laduni. Ya, ataupun ilmu wahbi. Itu yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita hadiah sebab kerajinan kita, sebab kita beramal dengan ilmu kita. Dan ilmu laduni itu mahal tuan-puan. Ilmu laduni ini yang namakan hikmah, wisdom yang kita bincang sebelum ini. Yang hasilnya adalah hasil yang Allah Subhanahu wa taala bagikan pada kita. Ya. So saudara fillah ini kasih sekalian, jangan sampai kita dapat ilmu, mengetahui sesuatu khususnya adalah tentang nikmat Allah. Kita tahu nikmat Allah, tetapi kata-kata kita tidak menunjukkan kita bersyukur dengan nikmat tersebut. Perbuatan kita tidak menunjukkan kita bersyukur dengan nikmat tersebut. Seolah-olah kita tidak mengakui nikmat tersebut, kita mengingkarinya. Maka berlindunglah kepada Allah Subhanahu wa taala daripada perkara ini. Saudara fillah yang dikasihi sekalian. Dan Allah pada ayat 84 mengingatkan orang-orang yang kufur ini. Orang-orang yang ingkar. Sama ada ingkar terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala secara khususnya ataupun ingkar terhadap Nabi dan Rasul yang diutus dan Islam yang dibawa oleh Nabi dan Rasul tersebut, maka Allah ingatkan. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wa yawma nab'atsu min kulli ummatin syahida. Pada satu hari nanti kami akan mendatangkan saksi terhadap setiap umat. Setiap umat akan ada saksinya. Siapa saksi itu? Saksinya itu adalah para rasul yang diutus kepada mereka. Maka Nabi Nuh akan menjadi saksi kepada kaum Nabi Nuh. Nabi Musa dan Harun akan menjadi saksi kepada kaum Bani Israel. Dan Nabi Muhammad SAW akan menjadi saksi kepada bangsa Arab dan umat manusia di akhir zaman. Semenjak dia diutus, maka dia akan menjadi saksi.
Dan Allah Subhanahu wa taala mengingatkan juga tentang kesaksian ini pada surah An-Nisa ayat 41. Kalau tuan-tuan boleh buka, sila buka surah An-Nisa ayat 41. Yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahawasanya akan diutus, akan didatangkan juga saksi terhadap para pengikut kepada nabi dan rasul tersebut. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahid?" Bagaimanakah keadaan orang kafir itu nanti jika kami mendatangkan seorang saksi setiap umat? Siapakah saksi tersebut? Adalah Rasul. Waji'na bika ala haula'i syahida. Dan secara spesifik ayat ini menunjukkan kepada Rasulullah SAW. Dan engkau Muhammad akan kami datangkan menjadi saksi ke atas mereka. Mereka siapa dia? Umat Nabi Muhammad SAW. Kami akan minta engkau menjadi saksi nanti. Pada satu hari tuan-tuan kasih sekalian, Rasulullah SAW pernah minta Abdullah bin Mas'ud untuk membacakan ayat-ayat Al-Quran. Rasulullah selain membaca sendiri ayat Al-Quran, dia suka untuk mendengar orang membaca ayat-ayat Al-Quran. Dan membacakan kepadanya. Dan Rasulullah SAW mendengarkan. Pada satu hari tuan-tuan, ayat ini dibacakan oleh Abdullah ibnu Mas'ud. Dan sampai kepada ayat 41 surah An-Nisa ini, Rasulullah SAW berhenti. Kafa, cukup wahai Abdullah ibnu Mas'ud. Cukup, dah lah tu. Ya. Maka Rasulullah SAW tuan-tuan minta stop Abdullah ibnu Mas'ud, lalu menangis tuan-tuan. Dia terkenang bagaimana dia nanti menjadi saksi kepada umatnya yang ramai ini, yang banyak ni. Umat manusia. Saksi kepada siapa dia? Kepada yang beriman dan kepada yang kafir. Kepada yang taat, kepada yang ingkar. Kepada yang mengakui kerasulannya dan yang tidak mengakui kerasulannya. Allah akan jadikan mereka, dia akan menjadi saksi kepada mereka nanti. Bayangkan tuan-puan, maka berjuta-juta, berbilion-bilion banyaknya umat Nabi Muhammad dan Nabi Muhammad SAW akan diminta menjadi saksi pada waktu itu. Maka Rasulullah teringat tu. Dan dia merasa bahawasanya satu tanggungjawab yang besar. Beban yang berat. Maka Rasulullah SAW kata, cukuplah tu. Ya? So, Rasulullah akan menjadi saksi kepada umat manusia nanti. Saudara fillah yang dikasihi sekalian. Maka ayat ini menjelaskan bahawasanya pada waktu Nabi dan Rasul itu didatangkan menjadi saksi, Allah kata, ثُمَّ لَا يُؤْذَنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. Keadaan orang kafir pada waktu itu keadaan yang teruk, keadaan yang parah. Bagaimana parahnya? Orang kafir tidak diizinkan. Tidak diizinkan untuk apa? Ulama tafsir menyebutkan tidak diizinkan untuk mengemukakan alasan-alasan. Ya. Mengemukakan apa nama dia? Helah, tipu daya, dakwaan-dakwaan, uzur-uzur. Ya. Saya buat ini kerana inilah, saya buat ini sebab inilah. Allah Subhanahu wa taala tolak. Allah tak bagi chance. Yang akan bercakap pada waktu itu apa dia? Bukan mulut lagi, bukan lidah lagi. Tetapi akan bercakap adalah tangan. Yauma nakhtimu ala afwahihim. Hari yang mana kami tutup mulut mereka. Wa tukallimuna aydihim. Yang akan bercakap adalah tangan mereka. Wa tashhadu arjuluhum. Nah, akan menjadi saksi adalah kaki mereka. Dan ulama berkata, tuan-puan kasih sekalian, ini hanyalah salah satu daripada kesaksian saja kaki ini. Sesungguhnya akan menjadi saksi banyak nanti tuan-puan. Di antaranya adalah tanah yang mana kita pijak untuk pergi ke mana. Kalau tuan-puan pijak dia untuk pergi ke tempat-tempat yang baik, maka akan menjadi saksi kepada amal baik tuan-puan. Apabila tuan-puan gunakan kaki tuan-puan untuk pergi ke tempat-tempat yang tidak baik, maka dia akan menjadi saksi kepada perkara yang tidak baik tuan-puan lakukan. Inilah yang dimaksudkan kata ulama adalah dalam surah Zalzalah.
Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqala wa qala al-insanu ma laha yauma idzin tuhadditsu akhbarha. Pada hari kiamat itu nanti bumi akan menceritakan akhbarha, cerita-ceritanya. Apakah yang maksud dengan cerita itu? Kata ulama tafsir adalah yaitu apa yang telah dibuat oleh manusia pada masa di dunia dahulu. Jadi bumi bercakap. Bumi dimaksudkan tanah. Tanah dipijak tersebut akan bercakap. Bagi tahu si fulan macam ni dulu. Si fulan macam tu dulu. Itu dia akan menjadi saksi. Banyak akan menjadi saksi. Pokok-pokok, batu-batu yang tuan-puan. Ada ini akan menjadi saksi. Ya, maka ingat keadaan ini tuan-puan. Dan tak ada alasan bagi kita. Dan orang kafir pada waktu itu juga tidak dibenarkan. Tidak diizinkan untuk apa? Untuk bercakap banyak. Sebab ketika para saksi ini, Nabi dan Rasulnya bercakap, orang kafir tuan-puan cuba mencelah. Cuba untuk apa? Masuk juga. Interfere percakapan Nabi. Maka Allah Subhanahu Wa Taala akan perintahkan malaikat, tutup mulut dia. Bagi diam. Jangan bagi dia bercakap. Ya. Inilah yang akan berlaku pada orang kafir tuan-puan. Dan juga tuan-puan kasih sekalian, di antara alasan dan keinginan orang kafir dan minta pada waktu saksi-saksi ini dikemukakan, ya Allah bagilah kami balik ke dunia balik, kami akan memperbaiki diri kami, kami akan berubah. Ya. Kami akan cuba untuk menjadi insan yang soleh. Itu yang mereka minta. Maka Allah Subhanahu Wa Taala no way. Tak ada lagi tak? Tak boleh. Tak ada untuk dibalikkan ke dunia. Tak ada lagi tak? Dan kamu sudah diberi peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu diberi umur bertahun-tahun lamanya. Usia yang panjang. Tetapi kamu tak gunakan untuk bertaubat. Kamu tak gunakan untuk memperbaiki diri kamu. Kamu habis dalam lagha. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, mereka tak dibagi peluang itu. Dan yang keempat kata ulama, tidak boleh bercakap semasa kesaksian itu dikemukakan. Masa tersebut bagi diam semua, ditutup mulut masing-masing. Dan yang kelima, ada pendapat bahawasanya tidak diizinkan untuk mengeluh pun tak cakap. Tak dibagi tuan-tuan. Nak bercakap tentang apa itu? Keluhan-keluhan itu. Tak payah. Ya, bukan tempat untuk mengeluh. Akhirat bukan tempat untuk mengeluh. Akhiratlah tempat untuk merasakan kesan daripada apa yang kita buat. Yang baik kita akan merasa senang, yang buruk kau rasa azab nanti. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan manusia, terutama orang kafir, akan saat seperti itu. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dari segi tadabbur tuan-puan dikasihi sekalian, sedari diri sebelum terlambat. Kita kena sedar diri kita bahawasanya setiap tindakan dan perbuatan yang kita buat ada efek dia, ada kesan dia. Kalau tuan-puan buat sekarang ini yang baik, contoh yang baik itu adalah tuan-puan rajin mendengar tadabbur ni tuan-puan, datang majlis ilmu, akan ada efek positif nanti. Kesan positif dia akan tuan-puan rasa nanti. Makin rajin tuan-puan melakukan ketaatan, pasti akan ada kesan positif itu. Maka prinsip cause and effect yang Allah Subhanahu Wa Taala letakkan pada sistem alam ini, sunnatullah nama dia kan. Itu pasti akan berlaku. Tuan-puan ambil tindakan yang ringan, yang kecil sekarang ini, itu pun akan mempengaruhi tuan-puan. Tuan-puan bermula sekarang ini berjinak-jinak dengan bahasa Arab dan tuan-puan cuba istiqamah, mungkin 2 kali seminggu je dulu, kan? Tapi tuan-puan kasih sekalian, set efek dia. Efek yang akan tuan-puan dapat daripada ini adalah, cuba tuan tengok. Tuan-puan akan nampak perbezaan dia nanti. Sebagaimana juga tuan-puan kasih sekalian, setiap keburukan yang kita lakukan, yang kita pilih, yang kita buat semasa sekarang ini, itu akan menentukan kita pada masa akan datang.
Maka hari kita sekarang ini merupakan hasil daripada apa yang kita pilih, apa yang kita buat pada beberapa tahun yang lepas. Saya yang ada sekarang ni, tuan-puan dan kasih sekalian, ini merupakan hasil daripada pilihan yang saya buat. Maka dalam tadabbur kita surah An-Nahl yang kita ingatkan tentang berhati-hati kita dalam memilih tindakan, memilih perbuatan, memilih ketentuan-ketentuan dalam hidup kita. Jangan kita sampai leka. Jangan kita sampai terjauh daripada yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sedarilah diri kita sebelum terlambat, tuan-puan. Masa terlambat bila, tuan-puan? Apabila kita sudah meninggal. Selagi kita ada di dunia ni lagi, tuan-puan, dia belum terlambat lagi. Ya. Selagi nyawa belum sampai ke halkum kita, maka dia belum terlambat. Belum terlambat untuk apa? Belum terlambat untuk kita bertaubat. Belum terlambat untuk kita memperbaiki diri. Belum terlambat untuk menambahkan amal soleh kita. Ada peluang lagi. Ya. Maka ada orang kadang-kadang, Ustaz, saya dah berumur pencen ni, Ustaz, macam dah terlambat lah nak buat ini, nak buat itu, nak belajar ini, nak belajar itu. Tuan-puan kasih sekalian, tak terlambat lagi. Maksud terlambat, tuan-puan, kalau kita dah mati. Jadi selagi kita hidup ni, masih ada peluang nama dia. Masih ada kesempatan. Mulai. Mulai bila? Mulai sekarang. Mulai lepas tuan-puan dengar ni, tuan-puan, buat sesuatu untuk diri tuan-puan. Be productive. Buat sesuatu untuk diri tuan-puan. Jangan tuan-puan lalaikan, abaikan, sia-siakan masa yang Allah bagi ni. Kita diberi panjang umur, dilebihkan umur kita sampai sekarang ini, maknanya tuan-puan amal soleh kita tak cukup lagi. Dosa kita ada lagi yang tak kita taubat lagi, yang kita tak minta ampun lagi kepadanya. Maka perbaiki diri kita, betulkan diri kita, gunakan kesempatan yang sebaik-baiknya. Taubatlah segera. Banyaklah mengucapkan istighfar. Buat sunat taubat kalau ada kesempatan. Dan tuan-puan dan kawan, tambah kebaikan-kebaikan kita. Yang sudah pasti kebaikan yang kita buat sebelum ini tak cukup lagi. Bila cukup, tuan-puan, kalau kita dah mati nanti, maka kita akan dikira habislah ketetapan untuk kita. Jadi sedar diri sebelum terlambat. Jangan seperti orang kafir. Allah Subhanahu Wa Taala tutup bagi dia segala pintu alasan, pintu ini tak guna, tuan-puan. Satu hari memang, tuan-puan, alasan kita tak akan didengar oleh Allah lagi dah. Tak guna, tuan-puan. Ustaz, saya tak boleh buat ini sebab apa? Suami saya tak bagi. Ustaz, ni sebab anak cucu ramai. Ustaz, sebab ini saya kerja banyak. Tuan-puan, sampai ke bila, tuan-puan, kerja kita tak akan habis. Kerja kita tak akan berkurang. Tuan-puan ingat dengan tuan-puan pencen, tuan-puan tak ada kerja lagi dah. Berlambat kerja. Ingatkan dengan tak bercuti ni kan, PKPB ni semua ni, tuan-puan tak ada nak pergi ke mana-mana. Di rumah, tuan-puan, pusing bilik saja. Dapur, banyak kerja kita nak buat. So, tuan-tuan, puan-puan ni kasih, selagi kita tak mengkhususkan masa untuk diri kita dan untuk akhirat kita, maka kita tak akan dapat masa tersebut. Maka diingatkan oleh ulama, tuan-puan, kalau kamu tak rancang untuk diri kamu, maka orang akan rancangkan untuk kamu. Orang rancang untuk kamu, adakah betul untuk kamu? Tidak, untuk dirinya sebenarnya. Manusia kalau tak merancang untuk diri, tuan-puan, syaitan akan tolong rancangkan. Orang lain maksudnya syaitan. Dia akan ingatkan, tuan-puan, buat ini, buat itu. Tapi yang diingatkan itu adalah perkara lara, perkara yang sia-sia, perkara yang tak ada manfaat. Maka strict, tuan-puan.
Mula hari ini saya akan mengisi hari saya dengan perkara-perkara yang berguna untuk saya sebelum sampai masa yang aku menyesal nanti. Ketahuilah tuan-puan, semua orang menyesal di akhirat nanti. Dan lebih menyesal lagi orang yang kafir. Lebih menyesal lagi adalah orang yang tak menggunakan dunia ini untuk melakukan ketaatan. Orang yang melakukan ketaatan pun di akhirat nanti menyesal tahu. Apa penyesalan? Kenapa aku tak boleh buat lebih baik lagi? Kenapa aku tak boleh buat lebih banyak lagi? Itu yang mereka sesalkan. Jadi, jangan kita sesal kemudian. Baik kita perbaiki dan usaha untuk membuat yang terbaik untuk kita sekarang ini. Saudara fillah yang kasih sekalian, pada ayat yang ke-85, Allah menjelaskan tentang keadaan orang kafir. Mana keadaan mereka semakin teruk di akhirat nanti. Apa dia? Apabila mereka tidak diberi keringanan, tidak beri penangguhan atau penundaan azab. Allah kata apa? Wa idza ra'al ladzina zalamul 'adzaba fala yukhaffafu 'anhum wa la hum yunzarun. Yang mana hari yang mereka itu dibangkitkan, Allah akan tunjukkan kepadanya azab, akan tunjukkan kepadanya siksaan. Tahuilah tuan-puan kasih sekalian, manusia ketika itu otomatik akan terpecah, teman. Ya, yauma idzin yasdurun nasu ashtata. Otomatik manusia akan berpuak-puak, berkumpul-kumpulan. Ya, maka kumpulan besar tuan-puan namakan mujrimun, orang-orang yang berdosa. Kemudian adalah orang-orang yang beriman. Orang beriman ni ada dua kategori nanti tuan-puan, iaitu ashabul yamin dengan satu lagi adalah al-muqarrabun. Ya. Jadi ada tiga kategori umum manusia pada waktu itu. Secara umumnya ada tiga. Satu adalah al-mujrimun atau namakan ashabul shimal. Yang kedua beritu ashabul yamin. Dan ada satu lagi tuan-puan, itu al-muqarrabun. Ya. Di padang mahsyar mereka ini akan mempunyai keadaan yang berbeza. Ya. Ashabul shimal tuan-puan, yang akan nampak oleh mereka di akhirat nanti adalah iaitu neraka je. Jadi view tempat mereka berdiri tersebut hanya akan nampak neraka je. Nampak azab je. Dan ashabul yamin tuan-puan, yang akan dinampakkan kepada mereka adalah syurga. Mereka kelihatan syurga. Maka mereka nak sangat masuk syurga, tuan-puan. Dan tuan-puan kasih sekalian, al-muqarrabun tuan-puan, orang yang dekat dengan Allah dinampakkan, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Mereka dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Mereka VVIP Allah. Mereka akan ada dalam satu naungan yang khusus. Kalau kita boleh gambarkan dengan keadaan sekarang tuan-puan, dia berada di atas podium, ya, di atas pentas, ya. Mereka adalah VVIP. Ada kawasan khusus untuk dia. Nampak Allah, dia dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi ashabus shimal tuan-puan, pemandangan azab je. Ini yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan, wa idza ra'al ladzina zalamul azaba. Orang-orang zalim itu akan nampak azab. Orang-orang yang tak menggunakan kehidupan dunia dengan sebaik-baik, maka dia akan nampak azab, tuan-puan. Dan pada waktu itu fala yukhaffafu anhum wa la hum yunzarun. Azab itu tidak diringankan dan tidak pula ditundakan, pasti akan kena. Tuan-puan kasih sekalian, dari segi tadaburnya saya nak sebutkan secara ringkas sebab masa dah habis. Itu ada kalanya tuan-puan kesilapan kita dalam hidup mendatangkan kesan buruk yang tidak dapat kita hindarkan. Pasti kita akan merasakan kesannya. Lambat laun kena. Ya. Jadi oleh itu tuan-puan, kita beringat sebelum kena. Ya. Kesilapan kita cepat-cepat kita betulkan. Jangan bagi kesilapan itu berterusan. Ya.
Saya rasa setakat itu dulu perkongsian kita pada pagi ini, yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya, dan siapa di antara tuan-puan ada hal, silakan tuan-puan beransur. Dan sebelum tu bagi saya kesempatan untuk melihat komen-komen yang saya nampak banyak komen masya-Allah ada yang menulis okey. Saya mengisi masa saya dengan benda yang bermanfaat, usaha yang baik untuk diri sendiri. Betul. Akhirnya adalah setiap yang kita buat adalah untuk diri kita sendiri. Prinsipnya kata Allah dalam surah Al-Baqarah apa? Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Benda baik yang kita buat untuk diri kita, benda buruk pun untuk diri kita. In ahsantum ahsantum li anfusikum, kata Allah. Jika kamu buat baik, kamu akan buat baik untuk diri kamu sendiri. Wa in asatum falaha, tapi kalau kamu buat buruk, itu akan untuk diri kamu sendiri juga. Bunda Samsiah, betul Ustaz, kita muhasabah diri. Alhamdulillah. Kita muhasabah diri. Apakah persiapan kita untuk akhirat? Rasanya masa kita setiap hari berkurangan. Jangan nampak kekurangan lain. Betul. Yang penting kita adalah banyak sibuk dengan kekurangan diri kita sendiri. 3 golongan utama, Anti Hamidah. 3 golongan pertama adalah ashabul shimal, ashabul yamin, dan al-muqarrabun, orang yang paling hampir dengan Allah. Itu ada dalam mana? Ada dalam surah Al-Waqi'ah Kak Kalsum Ahmad insya-Allah. Tuan-tuan kita berusaha untuk menjadi iaitu muqarrabun ini Jangan kita merasa selesa dengan kedudukan kita menjadi iaitu ashabul yamin saja. Kalau boleh kita upgrade diri kita menjadi iaitu al-muqarrabun Dan kepada Kak Rahimah, terima kasih banyak atas ringkasan-ringkasan yang diberikan Jazakumullah khairan kathiran alhamdulillah. Jazakumullah. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada sudi yang bergabung dengan kita pada hari ini, yang saya nampak kita ada dalam 70 orang Saya harap tuan-puan perkongsian kita ini tuan-puan boleh share dalam grup-grup tuan-puan, sehingga dan tuan-puan invite lah orang untuk sama-sama dalam grup kita ini insya-Allah Semoga perkongsian kita ini semakin bermanfaat untuk kita semua insya-Allah Dan di sini ada iaitu doa doa agar terhindar daripada ilmu yang tidak bermanfaat Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Ini doa yang saya isyaratkan tadi iaitu doa agar terhindar daripada ilmu yang tidak bermanfaat, hati yang tak khusyuk, nafsu yang tak pernah cukup Alhamdulillah. Anti Junaidah, kaifa haluki? Ada pagi ni saya nampak syukur alhamdulillah jazakillah khairan kathiran maujudah, syukran jazilan wa iyyaki insyaallah Terima kasih juga pada Kak Elia, Kak Emilia alhamdulillah, dan jazakillah, dan juga Datin Nur Asmahan jazakillah khairan kathiran Baik, insyaAllah tuan-puan kasih sekalian, kita jumpa lagi pada pertemuan yang akan datang. Dan malam nanti kalau tuan-puan ada kesempatan, mari kita sama-sama untuk membincangkan kitab Al-Khusyuk fi Shalah yang menjelaskan tentang bagaimana kita boleh khusyuk. Dan hari ini saya akan sambung tentang asbab-asbab yang boleh membantu kita khusyuk dan terhindar daripada kelalaian dalam menunaikan solat. Jadi demikian dahulu. Jazakumullah khairan kathiran. Sekali lagi, yang baik dan benar daripada Allah, salah silap daripada diri saya sendiri, pada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan surat Al-Asri. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Kak Tasnim juga, Kak Ayuni Munasik sama-sama dan
Kak Nuriza Samsudin juga, ya, sama-sama jazakumullah khairan kathiran, ya. Itu Kak, ini ada Ayuni Munasik, ya, tak tahu dari mana, ya. Mudah-mudahan dapat bergabung lagi dalam perkongsian kita ini insyaallah, ya. Baik, saya tutup, ya. Jazakumullah khairan kathiran.